Yubikiranu kurwase county ya Kisii awase abasaye baboriwe kwegwatrania no butumeki nabo igoborosia gwechinchera chekerero ukona seskuru yoboroso ya Rianga BPAD Dr. Tony Omwansa kurwase kiombe ya Kenya International Innovation Agency nigatewa mnali bagari abasaye ndiraroro asobokoreri nabo igo obutumeki gwechinchera chekerero muri Keito Brighton Makori norbotu kurwase nchira yubikiranu Nigorenge omoyega obareta mo abasae amo nabamenyi kurwasensemo yegodi yebino asegeti yeskuru ya Riangabi yegotoka se ewodi eyo asomagani monene alenge Dr. Anthony Omwansa kurwase ensemeri ya Kenya National Innovation Agency. Ese ward itangazo linekekata kubekana businesses education ya kirera sikenando banga location y'ukunanero yakabina nyamagwa chitaringi chirabe chiyama mirindi koje ichuma mwiribo chombe niyo bimoni y'iseze cyaito cy'igeriyo ndari spring wana na kitu aspendere Kaokwana ni gotoni anyarire kaokwana mirobere serikali yebegede anasensemo ya innovation to strengthen youth centers icho ibintu n'abasaye banyora che facilities ejiba konyora information na innovation na kiyo ko na building enterprise na kinda protect intellectual property information yebe more available at the local level. Number 2, to attack the program you coordinate innovation across the country. And to realize a cheap location in Jiro Chitabu innovation centers. So na kwani nomura umura word na muderinga no again to tora konya to set up no innovation hub is a word. Omwe musiebwe word ye Stivalika niganyara kagoteba ali abasaye banyora asiritko uli alero. Nyole minimu lakini oligi ntiraki yokwenyolera engeri na buntu atwale seminar na indingaite na somya ba youth baitu abana baitu bakote university kyara konyoro mwana kote university asomera agriculture mwaeta simigeti none kabichi umuntu aracyamutenge n'injenjo usimekere kabichi buneyiga eyo bunari nko batebinye pipire goteba nk'abantu bane bagusirwa asenye ntyo gotamanya twabwate nabande gosomigoro ya afya abana baita bamura barwaliro gorero bwenyamole kaki na baruba manyenga onyo mubero musugumire kabisa nabagutumya none akanda yekogera bantu baitu batamanyite bumanyobu Stivalika ni goboigo airali bagerio komotogi Dr. Omwansa asogoja asomosangano oyo agatene nikiregenta gokora otiro nsomiri tari beno yoka twapene biti kuna bono Gusii ngima na Kenya ngima ya pene biti ebintara rente ebintu turabatera na asokorente wodi ebeno tari intu bantu bibero boka pene biti ekogera akaiga kera bantu baruete awao ibeno tutegetebe center y'abantu bakosoma kuro baira makabachi asenzemo yaye omugwasiri igwabasaya se county ya Kisii erikimiyenda nate abuna serikali ya county ya Kisii nigebegete mirobelyo miya gokia sogosira abasaye amo nemirobelyo yabasaye emiya se county eyo. I want to assure you that our governor is moving round the clock when shuanga kerensemo nebwate egente okora. Kuripoti regata seni Ndizi TV korwase wodi yebeno iridariane Brighton Makori. Mbia mono umari Keito Brighton Makori ase orbo